Lo siento, no he tenido tiempo de comprar el pan. Bueno, pues vete. Pero dudo que haya algo abierto ahora. No sé, prueba en el día. Yo qué sé si el pan es del día. Bueno, que sí que es del día. Me refiero que no sé si es de este o de otro. Sí, la verdad es que tienen bastante pinta de reciclado. De todas formas, aprovecha porque hoy es el día del pan. Sí, todos los días tienen pan. Ah, que no vas al día porque te han dicho que utilizan harina refinada. Claro, los demás sitios seguro que lo hacen con harina de la buena. Vamos, déjalo. Un día es un día. Vamos, pan del día. Estás exagerando. No creo que nos pase nada por comprar en el día del pan. Pan del día en el día, para ir al día, aunque ya no sea de día. Sí, vale. Vale, muy bien. Venga, hasta luego. Un spray. Pervertido. ¿Me estabas mirando? ¿Qué va? No le hagas caso. Ciega. Solo de un ojo. Por el otro, todavía ve algo. Sí, ya. Entonces, ¿por qué lleva gafas y bastón? ¿Qué quieres? ¿Que use parche y un loro que cante las curvas? Pues yo conocí a una chica muy guapa que lleva un parche en cada ojo. ¿Eh? ¿Dónde la conociste? Creo que en un centro de belleza. En tu pueblo no conocéis los solarios, ¿verdad? Ni las máquinas expendedoras. Solo las tragaperras. Te tocó el premio y te lo dejaste. Gracias. Gracias a que no te atiendo con el bastón. Sería una pena. Está muy bien. ¿Dónde lo compró? Es un regalo. Era de otro invidente. Lo siento. No lo sienta. Él todavía vive. Me lo dio de recuerdo. Pues entonces debe de tenerle mucho aprecio. No. Pero pensó para sí mismo. Ya que le saco el ojo, por lo menos voy a darle el bastón. Tú cuídate, que pareces buen chaval. ¿Y no le pidió matrimonio? ¡Este es tonto! ¿Matrimonio? ¿A cuento de qué? No sé. Cuando era pequeño y jugaba con mi prima, mi abuela siempre me gritaba: ¡Luis, deja la espada! Como le saques un ojo, te tienes que casar con él. ¿Y tú te crees esas cosas? Hay que joderse. Bueno, yo me voy marchando. Tú quédate aquí. Que con otra frase más de tu abuela, la conquistas. Talking to a man from Galilee. My God spoke and he sounded so sweet. I thought I heard the shuffle of angels' feet. He put one hand upon my head. Great God Almighty, let me tell you what he said. God.
midnight ride.